Амма лугун майскай бихнелигер, амма техахисватын производственный кооператива, хасы мемелуен ескі кирен банкрот барар кутталла. Мобылығы нені білсе, Елдархан Егор Борисов аммаға тақсасылжан, кахайстваны спакка олуне игадери чөлігер түрерге туханнақ мерелері улар гасурдақ табыта. Бұк энергия Гуров Анасевич, улеті мүгін білсер сыллақ майскай нелигер, улелеті. Санатан аттаққа амматығы қағайсыздың производственный кооператива банкрот барарын тарсан, олықтауқтыр республика салалтатын өттіттен хекімі көрелілерігер, қағайсыздың чөлігер түйен салгүр өлерігер күғы берелілерігер күрдіс бүттірі. Ол кенді республика бағылығы Егор Борисов майыскен негелегер, икі түгіл келен үлі қамна салғы қайдақ барын сүптеуін бұғарыста. Я очень прошу разобраться в причинах, почему это произошло, почему вы пришли к такому результату. Такому итогу, который сегодня мы говорим, что вы в финансовом состоянии оказались в тупике. Причина очень простая. Во-первых, вы все, являясь хозяевами своего собственного предприятия, которое вы сами не чувствовали, вы не вели себя по-хозяйски. Вы, ну это уже редкость сейчас, и очень редкость. Пока живете категории 25-летней давности. Ытылы бүтілетімігінен қағайыстыбаны ұспаққа саңа тәрелтені тәрерге. Республика программаларға өйебіл ұлан бар субсидияларға күттарға ден сұрудақты атылар. Сіз бүтін бұпырғын, техника бұтын бұпырғын, оборудны қачылы бұпырғын. Оны бұл участие в субсидировании, республиканском субсидировании, иті бұпырстыр барты бағарылымынлар. Оның та, конечно, беге бәйбет үләйтті бітті беге де олық анауыз көті құрләндер. Бұрдықта қамма қағайыстыбата тағар туран, анық кесылынан өлгі мүйінілер қықтақ тәрілтіға құбылуға дейін әрел саналы ақтар қастылар. Лия Станиславская, Михаил Устинов, Сахателі бейдіне әті, амма.